politics-an gotte gotte te je pele jiyegoi. Dugot sintet puri gelunggoi mui. Idot udile mane bukko suloi na porai hobor no pang beibore. Te Kamalanagar West MDC constituency amar Bharatiya Janata Party-r official candidate obode olode amar Dangu Joydeep Chakma. Te henjan siniboni? Bego age huji jana. Ei ticket declaration. Ei ticket declaration loge induction program di ekkan hoda hobar sujug dinei. Icche ei program anot uposthit manyobor District President, Core Committee Member, Mondol President, aji dukko mor somoboyosi, mottun gurojon agon, bekkuno idu mui hojpana rod bodol gorong. Icche dinno motte bari gom din. Er agedi lungi sagori bola, ikku lungi doromoro BJP-r candidate. Jai hok, mo bebo hoda ibet idot tullo jogo, di ekkan hoda hong. Sapta, sugobar sapta agedi mo bebo me dakki, dagine hoide, "Bhai, mui no parongor ar, tui dare, ready o." Mui tare honge, "Hitte no patte? Tui doromoro ori ejo paribi, tui dara, tui bana chair-anot boi thei palle obo, bad bagini mui hoda gurim, ei jabot guri ejongor." Tare sen honei te olode obo ai, senokke ole mane. Se poredi olo stroke, stroke ona loge loge tare Aizawl Trinity Hospital-ot neja oye. Sidu sikitse gotte gotte 10-12 din poredi ei durghotona ghudi gelogoi. Ghudi janar loge loge dugot sintet puri jeyong mui. Ah, ekko guri bei, ekko pedottun nigillei, ekkan bichonot dangor oye, ek loge Shillong lega sikke oi, ek loge deng baji gocche, ek loge politics gotte gotte te je pele jiyegoi. Dugot sintet puri gelunggoi mui. Idot udile mane bukko suloi na porai hobor no pang beibore. Mui sintet no porong. Jidukko village Kamalanagar forbot mo beibore vote don, sigun mottun bej sintet purinei tara hi guribek no guribek hobor no padon. Se tole tole tara temmang ecche village council body, te doj muj guribi, buro buri, te ecche supporter, tara milinei temmang goron guri garai. Se poredi Durjodon babu, district president idu ticket mangidon doi, ecche ex CM Molin babuttuno ticket mangidon doi. Te Alok babu district president, tai diyo jeyon ticket maga. Sittun pitte mui tarare honge, idukko manuj gela hudu? Te tara honde ami totte ticket magide jeyedi. Te mui honge, iben hi gorotte? Te tara honde to ham tui gor, ama ham ami gurir. Tor dara puribo, ami no manibo. Tobe bo jedokkani daitto loye, se daittoni ikko olode tor, tui palon guri diye ebede. Se hodan holak, honei te mui sintet puri jeyong. Puri jeinei te tarare honge, obo belok, tumi ek di din me somoy do. Sen honei te parok olok, parok onei mui belle te mo boi, Oli Oli mabu, mo bor bon, te aro mo bono jamei dagi dagai tarare holung mui. Icche Kamalanagar 4 Village Council, icche Rajmondol size-ottun enokke enokke guri hodon, no darele no manon. Ikko beibo daitto nibele morlo na. Te tumi hi bujo? Te Oli Oli mabu hoide, obo, jogon hojoli gotton, doromoro guri tara. Ekkan guri podgeredo saguri age, judi Bhogoban no deok, judi dibit kacche oi, ei saguri indoi di puribar je soli paribo. Hoda hole ekkan iduk tugo guri solibonge ai. Se hodan hone te mo bonnoyo hoide, obo, side no guri amiyo agi. Te se tarille mui tarare dakkong. Dagi dagai te mui honge, obo belok tumi jon hor, hojoli goro, obo mui darem. Sen holung, te tarayo huji olak. Te senotte mui bap-bei ma-bon lok, mui toma idu at jur gurinei hojoli. Je jeno guri pare, ei by-election-ot me sombol goro, jene mui joy jukto guri arai, dojo seba guri parong para. Se hoda honi mui ibet thum gorongor.